Bonjour. Alors, on va continuer les adjectifs. Une autre fois, ouvrez vos livres à la page 69. Open your books on page 69. Tableau numéro 2. Second chart, chart number 2. So, as you know, ici c'est le français and the other part is anglais, English. Alors, le premier mot, the first word, it will be, listen up please, amoureux. Amoureux. Alors, X est muet, comme j'ai déjà dit, as I said from before, so silent X, mute X, il ne faut pas la prononcer, you should not pronounce it. Amoureux. So, EU, if you remember, EU, il faut la prononcer comme E, and OU, the OU, it's O. It's somehow like double O in English. Amoureux. It will not be amoureux, it's amoureux. Means in love. Le deuxième mot. Sérieux, sérieux, X est muet. Remember all of the highlighted letters, it will be silent. Alors, ce sont des lettres muettes. Sérieux, it looks like serious in English, it's somehow the same. Sérieux, sérieux, serious. Après ça, on a vieux, une autre fois, vieux. On va répéter ensemble. Let's repeat together, please. Vieux. Alors, X est muet. Silent X. Vieux means old. Après ça, on a ennuyeux. Again. Ennuyeux. Ennuyeux all together. So it's boring. Ennuyeux. Boring. Une autre fois, X est muet, so silent X. Ennuyeux, boring. Après ça, on a rigolo. This one is easy, there's no silent letters. Alors, rigolo, which is funny in English. Rigolo. Après rigolo, on a brave. E est muet. Silent E. It looks like brave, but en français c'est brave. In English, as you know, it's brave. It's somehow the same. Une autre fois, brave, which is brave. Please take care of this word. Mignon. Don't say mignon at all. It doesn't work, by the way. Fine. So, first of all, we have GN. GN. Il faut prononcer comme NY. Means I must pronounce GN like NY. Instead of saying mignon, it will be mignon. Mignon. Remember? Don't forget that, as we said from before, any vowel with an, so the an is not silent. We have to pronounce it a little bit. Alors, c'est pas mignon, c'est pas mignon at all. It will be what? The correct one is mignon. Mignon. Répétez s'il vous plaît. Mignon. Cute. In English is cute. Après mignon, on a, listen up please, travailleur. Travailleur, travailleur. So, le double L, as you know from first chapter, double L, it's like Y. Il faut la prononcer comme Y. You should pronounce it like Y. C'est pas travailleur, it's completely wrong. It's gonna be travailleur. Travailleur, hardworking. Travailleur is hardworking. Après travailleur, on a fou. Une autre fois, fou. OU. It's somehow like double O. It's fou.
means mad or crazy. Fou, répétez s'il vous plaît, repeat please. Fou. Après fou, on a impoli. Une autre fois, impoli, it's like impolite. Impoli, it's somehow the same. So easy to remember and to memorize because it's the same. It's somehow the same by the way. Impoli, impolite. Après impoli, on a généreux. So généreux. X est muet, silent X, as you know. Une autre fois, c'est généreux. E accent aigu, on dit E. Alors, généreux, it looks like generous in English, so easy to memorize it. Généreux, generous. Et après, on a violent. Le T est muet, as you know, silent letter. So, violent, it's like violent. So, same spelling, but it's somehow different pronunciation. Violent. Après violent, on a poli. Une autre fois, on dit poli. Alors, I, it's not I, it's I en français, c'est poli, polite. Take care of this one if you please. Égoïste. Égoïste. Il faut dire une autre fois égoïste. E est muet. So silent letter at the end. The E is silent. Égoïste. Égoïste altogether means selfish. Après égoïste, on a jaloux. Jealous. It's somehow the same. It looks like the meaning in English or the word in English. Jaloux. X est muet. Silent X. Jaloux. Il faut répéter s'il te plaît. Alors, jaloux. Après jaloux, on a aimable. If you remember, so il faut prononcer AI. You have to pronounce AI like A. Comme E accent aigu. Alors, il faut dire, we have to say aimable. Une autre fois, E est muet. E est une lettre muette. It's like a mute. Means what? Silent letter. Après ça, on a, as we said, so aimable, it's friendly. Then, après, idiot, it's like idiot, so easy. Silent T. Après, on a à la mode, fashionable. À la mode, muet, à la fin. The last T is silent. Et stupide. Stupid. Alors, idiot, stupid. So it's like idiot and stupid. Merci bien.